Nkauj Kiab, Nkauj Kiab, tawm tuaj nram no. Nkauj Kiab, tawm tuaj. Tub Xyooj, koj twb tuaj lawm los? Yog kawg Nkauj Kiab, kav tsij tawm tuaj nram no, wb yuav mus. Txiv, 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 sawv los qhib qhov rooj. Niam, niam, neb puas hnov na? Qhib qhov rooj na has. Me tub, puas tas thaum koj mus ua si koj twb liaj qhov rooj txuas sab tod rau sab nraum zoov xwb ne. Los sab tod los los pob. Los dab tsi ntawm qhov rooj tag koj, koj niam wb laj laj sawv los qhib li os. Txiv, sawv los lwm qaib rau nyab wb os, kuv coj nyab los lawm os. Me tub, kuv twb hais koj hais tias kom tsis txhob maj maj sab laj rau cov kwv tij tso, yuav coj los mam coj no ne. Ua li cas koj yuav maj luaj li? Koj coj leej twg los na? Koj niam, tawm mus saib seb me nyuam coj nyab los lawm no seb coj leej twg os. Me tub, ua li cas koj yuav tsis txim txiaj li na? Kuv twb hais koj tag lawm ne, hais tias kom sab laj rau cov kwv tij tso, yuav ua li cas los mam ua no ne. Ua li cas koj yuav maj tag npaum ko li? Txiv, tseem zoo thiab phem los twb los txog ntawm no lawm ces yuav kiag lawm xwb los mas, kav tsij mus nrhiav qaib los lwm qaib rau wb os. Me tub, me tub, ua li cas koj txiv neb tham li cas lawm? Koj yuav nyab koj yeej tsis qhia kuv ib los li na. Koj puas paub hais tias koj txiv wb twb muab koj qhaib rau phauj thiab yawg laus nkawd tus ntxhais Paj Yeeb lawm no. Cia li xa rov qab na. Tsis yeem yuav, koj coj los no los wb yeej tsis lwm qaib li hos. Cia li muab nws xa rov qab mus. Txawm koj coj los los wb yeej tsis pub koj yuav li os. Niam, nej tej niag kev qhaib ko txheej thaud nej paub xwb, kuv tsis paub na. Tam sim no kuv nyiam tus no, kuv hlub tus no ces kuv yuav tus no xwb na niam na. Kav tsij lwm qaib tsuag tsuag. Neb yug tau kuv ib leeg tub xwb, neb tseem yuav tsis nta kuv thiab los cas na? Me tub, me tub, ua li cas koj yuav tawv ncauj tag npaum ko na? Tseem yog koj niam wb yug tau koj ib leeg xwb es wb thiaj li txhawj koj tag npaum no, wb thiaj hais koj tag npaum no los mas. Yog hais tias wb lam yug tau coob coob leej ces ntshe wb twb tsis hais koj tag npaum no. Kav tsij xa tus ntxhais ko rov qab mus na. Koj yuav nws es nws twb tsis muaj kwv muaj tij, twb tsis muaj txiv lawm thiab es koj yuav ua cas tau neej tsa na? Wb yug tau koj tib leeg xwb, wb tsis pub koj yuav nws na. Kav tsij xa rov qab mus, raug nyiaj ntau npaum cas los koj niam wb mam li muab. Tub Xyooj, kav liam os nawb, yog hais tias koj niam thiab koj txiv lawv tsis nyiam kuv ces koj txhob xav li cas, es koj tsis txhob xa kuv, kuv mam li mus kuv xwb os nawb. Nkauj Kiab, Nkauj Kiab, tos kuv thiab Nkauj Kiab. Nkauj Kiab, txhob mus, tos kuv thiab. Kav liam los mas koj niam, tej niag me nyuam no ces tawv ncauj dhau lawm ces nws mus nws ib chim nws siab nqig nws ham txawj los. Kav tsij mus pw os.